Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Seridia Kusuma Widuri, NIM 18101011179. Kuliah kerja nyata di Unwahas kali ini diberi tema peran mahasiswa dalam pemberdayaan masyarakat untuk meningkatkan kesejahteraan. Kuliah kerja nyata tematik ini dilaksanakan oleh mahasiswa Unwahas angkatan 2018 mulai dari tanggal 1 Agustus sampai dengan 31 Agustus 2021. Program kuliah kerja nyata yang saya ikuti ada dua. Yang pertama yaitu pembuatan ramuan herbal dari jeruk nipis, jahe, gula batu, untuk obat batuk. Dan yang kedua yaitu penempelan poster cara mencuci masker kain dengan baik dan benar. Di video ini saya akan menjelaskan bagaimana cara membuat ramuan herbal dari jeruk nipis, jahe, dan gula batu untuk obat batuk. Program kerja yang pertama yaitu membuat minuman herbal untuk obat batuk dari jahe, jeruk nipis, dan gula batu. Langkah yang pertama yaitu mencuci jahe dan jeruk nipis sampai benar-benar bersih dengan air yang mengalir, kemudian keringkan. Langkah yang kedua yaitu potong jeruk nipis yang sudah dicuci dengan bersih kecil-kecil, lalu kemudian peras ke dalam gelas secukupnya. Boleh 1 butir jeruk nipis, ukuran sedang, boleh juga lebih. Langkah yang ketiga yaitu parut jahe yang sudah dicuci dengan bersih secukupnya. Lalu kemudian masukkan ke dalam gelas yang sama dengan perasan air jeruk nipis sebelumnya. Kemudian langkah yang keempat, masukkan gula batu secukupnya ke dalam gelas yang telah diisi perasan air jeruk nipis dan parutan jahe. Boleh 2 butir gula batu. Langkah yang kelima yaitu masukkan es batu secukupnya ke dalam gelas yang telah dikasih perasan air jeruk nipis, parutan jahe, gula batu. Lalu kemudian diamkan selama beberapa menit sampai es batu cair semuanya. Kemudian aduk sampai rata menggunakan sendok yang bersih dan saring ramuan tersebut, kemudian dapat diminum. Selain mudah dibuat, rempah-rempah memiliki banyak khasiat untuk menambah stamina, mengurangi gejala batuk, radang nyeri, dan antioksidan. Salah satu cara menjaga agar tubuh selalu fit di masa pandemi COVID-19 selain berolahraga adalah mengonsumsi minuman herbal. Itulah salah satu program kerja individu yang saya lakukan. Terima kasih.